Poilano hambai norokno. Kebengmung jeswk phano tongthung, tabuk abono chwng mane tamni actually chwng aborokno wansukya. Karon ekmatro obono possible only Bubagrani bisingtwi chwng Bubagrani je thansani message jotto all over Tripura o simi spread wngya. Aboni pore tabuk all North East Bubagrani khorangno khwnawi jotono thansani lamao one North East wnglaikha. Abono tini poila chini Tripura hasteni simino abo chengjakkha. Tei bo bahai ma tong jeta one North East. Joto indigenous rok deprive wngwi tongkha central government bai hinwi nwng wansuk, wada wansuk ba bo bahai nini wansukma? Na, na, deprive only je sudi Tiprasani simiya. All North East o joto Sixth Schedule tongo, arono kwbangma problem nukjago. Hingke tabuk juda juda khlai sankha hingke kai mane borok central government chuno chikon chikon khlai wansugo. Hingke aboni bagwi one North East mane chwng North East thansa wngwi jodi ek issue jehetu abono jodi thansa wngwi sanlaikha khe sababik, central government chuno response ma rina nangnai. Abono chini asa. Horsani horo miyao se jahatu ma yapharjakmani ba. Nongni Tipra Mothani no youths rokni jene, YTF ni bwkhaktwi borok dosta laimani yagulo si. Samung khaimani ba jeta chwng sama nugwi nwng nini kha rogo bo bahai tongthokmung rok tong ba bo bahai kok rok kwchana muchungnai. Na, na, abo only miya bo simiya. Karon i warriors wngkha bole Bubagrani warriors. YTF, YTF, bishes khlai YTF no twidulnai borom gwnang takhuk Suraj Debbarma. Bishes khlai bini oro kwbangma bini contribution tongo. Tai bono chubanai jara kwbangma district ni phainai, warriors joto YTF rokni twidulmung bisingtwi tini abo success khlai mano. Nini amchaini lukurok sode sokpaikha? Borok already phungo 4ta ni simi sok phailaiwi baksa Khowai rogo mai chalai already borok buini sikang sokpaikha. Karon khai thangnaio borok je kaisa tamni bong obigota wngkha ma habliya buini ulo phaiwi. Tini wngkha khai borok buini sikang sokpai mato hapjak. Bo bahai kok rok rwng kwcharnai tabuk je lukurok tini oro phai thangnai rokni bagwi. Obono chwng tini chini Bubagrani bisingtwi chwng teibo kok kaham bwskango chini thinang no bahai khe chwng save khlainai, chini next generation bahai khe secure khainai, aborok chwng khananai. Tai bwskango chwng kwrak khlai omo hai kheno chini thansa no chwng mario chwng yapri pherya twi khlai ma tongna nangnai. Obono chwng hope khlaio, abo tai kok kwcharo joto warriors rokno, Tiprasa rokno jeno chwng nogo thangphuru rogo chwng rutuk lai logi no, rutuk lai tikhlai lai chwng kaham kwrwng khlaiwi mungsa deraya kore tikhlai sogoinani wngthung Bhagwan ni thani bo mane prarthana khlaio ta. Belai hambai.